Mubagrani taki muno khorang gyasa gito tabuk dipra mothani juda adong rok kereng thayot je rok bir mono klaijak broni samo buchawi chubasuru ribui tongo abo hakino tini krak salo khwai salthang baseberni ganda bosti kamini motilal sabor talni haisikang hor nangai thongora kalai nogono thimani tini bini maikhlai rimani jorabo bono je mansak rangrok chubaika khwai junali chairman bishu deborma khwai district ni working president tridik deborma e subjonal ni vice president utpul deborma akosong Hambai, ini media person no. Sentiri sabis asam beri konstitusi ini West sampai West basai beri. Dua nomor wato Gondar Bosti kami bungkai. Oro sini Cakra Mutilal Sobor bo bini saksuri hamia ba hor kamu ni mana prai 2-3 mas ika hamia awak itu mana lo sanai ko ni agak tiga karena gagai bini terudin ba satu sing semula sini asam beri konstitusi sing kita mau hote sing tini tahu kongnai bini logisong Cakra disuka Sobor sing tini hotel dulu pulau kita suatu kenapa saja kan orang suatu kena petani cuma besar teman mereka sini kuai jual chairman ini borong mana sudah berma tapi teman mereka pergi sini kuai district political ini YTF ni secretary sini takut sumol tapi kuai district YTF ni organizing secretary sini takut urpal tapi teman mereka pergi sini bahasa beri di sini no chairman juk 2 nomor ward ni member juk bawa semua payment apa kya tapi vice chairman bawa semua payment apa kya tapi sini takut horiram Horiram bawa semua payment apa tapi sini takut utom bawa semua payment apa kya tapi kamu tu semua tu bung kuliah semua tu nanti ni bin dukung sudah ini semua tu orang kecil lagi semua ini boros masuk pay ka sung belaknya hambai maru sini bawa karena tan Himalaya sini bawa karena dagung bisinte sung tini sugia teh masa ya mana ya ba apa hai thina ino kungo suba su khede ne bo tan order ba bini dagung mumbai sung tini apa ke suba su khele tungo sung bawa gara suno ba ke fruma tu dikiring kai tan ne lokro suno hamya ba bo fa hinwan sa komo tan Himalaya borok wan su komo je sung tini jerne borok busuk ganang ka ba busuk rang tungo borok suba su kamu Hepono kini tahu poriwas apa halia sini bawa kerasuno fruma bisinte sini unis tu hani boro jotong sisai feja kasate suya ba gering tumas ras coba jotong fruma bisinte suntiri apa ke coba jotong maka awan bagai suntiri sini bawa kerano balakai hambai sir balakai hambai suntiri sabis asram bari konstitusi na bisinga klaijak jadi takokra motilal bakanai talni taltami bisingo sorry sakjaya bo kejang moge hor kana tangani kambai sorry sakjaya angka taltamni ya golo bini lagmasa suka talni ya golo buskani kanani salo bini terodini sal bini logi songalai chukde ya soro ozarawa amgai bongni nokongni je khachama pandaba nokongni je terodini bangai chungki sichaprono rang chini ja chukri jatana chungthum laye chini amchoni kong borang no chungna coba mani awi misi tiga coba awi maka borang no gabon yo ter di nak kisi capan boni samungo kita cuk tu ini coba awi maka ngono chini buka karena hambai mario bocna chini tibra hastewa je political ni bisingo boslaiman bising tei system no change keban bising tei kaisa no chung halok bonan kaisa no coba nani o wansuk mong bo no sisari first chini tibra hastewa awni bising tikai chung te kaisa no coba nani mangai mahai jarawa chung oi khena kha wanchu gai niji sakbaitam no mahai khena kangkai chung tongai miya ne abur bisi dikai chung tin jotto jaga pal baksa kai jani chung borang bisa kore haipano ang khokta ga dide khaino kaisa borak chugya chugai thango gamekan chung kaisa jotto wanchu lai chini je chukchak choba oi bonong khikya aba hikeno chung bui te takhok bukhuk songno ba nong noksang na kariwa nong amche ro jodi chini takhok bukhuk chong chugya ro khaya mahai cherawa nong jotto chubadi chini buba grani je Perumung buah kerana jam ini dapat na hamzang ni, dapat na cung cuala ye, cung apa yang buskan gua, aku itu ni. Amoy ok cocktail ni bising ni cung
दिनै आमाइखै प्रिसयमांका आंनि बेलाखै हांबाय दिनै बुवाग्रानो हांबाय मारेव माइकेन जों बसं साला बुवाग्रानि हारमोन बिसिंथिखाय जों थांजाखायै दिनै जत 19 दफारक बसं आगै फैनानै आवन जों वान जों नारनाय हांबाय Buko kungkai tam kelai ni tam kelai bo. Ini pi kelai yo. Kai thina hingkai ni tangai thima na bo. Abo boin bujono thamane ayoi nungoi jawoi tanghai kham kata. Busuk balok ka busuk sakang thima na bo. Mas tenang te mas mutang ta. Hingkai dabo nuk hungo khoro busuk tong chanai ba family member ok. Samai tabo boro bomo sa tingna ko. Betai samong kelai tong ni to bini. Samta momo no khane ta. Busarok to tikna kori bo. Boini kam khai jaw boini kam khai jaw. Hingkai dabo chini sarsang to tipramo thani hingkai bubagran dagi mumbai. Nong no je sukti bor suwa phika hingkai nang tam sanai bang no. Doram ri ko nung har hamjaka na chajai reng aborok tai ko. Ngatei borok to chin bubagran dagi mabai borok bo hamjaka no oro dina phayuta. Ni tam sanai chini bubagran no bonoro.